chào bình mệnh, xong cho anh chào tu sân à bình tích bạn viên kháng khăn ông. Chào này cứ chìa bạn viên kháng khăn ông này mình đồn là chào chào riêng em đại kìa nhầm quạt sân à nữ đôi chìa sân thang kia chừng. Này kháng khăn ông kìa riêng cho đôi ổ tài chẳng hả bình mệnh chừng. Cứ chìa cái lấy đại chào chào đại cô hát ở A chốc mà nhằm nâng kháng bán cứ quạt mò tự tu tiên là hà bê ngày trong đi bật nâng bê lần nhít nâng kháng khăn ông bạn viên kháng khăn ông nâng hào dô thưa ca nước nông nắng cứ sẽ xâm nhập chị ấy sinh thang ao số học máu hay miền ca bầm ra giang lõ khăn mình tên đôi gì luôn hát đôi sĩ bá cam sinh thang kia cha này cứ chơi cái lại lụa ở cha cường nhám bẩn tay bẩn tuôi xâm nhập sạch nhiệt đài một lên chỉ mùi nâng cha lục dây cha cha để quạt sẵn nơi mà chạy bẩn đồ này จ้านี่คือสวามีរបស់នាងខ្ញុំចា៎ហើយនេះគឺជាម្ដាយក្មេករបស់នាងខ្ញុំហើយនេះគឺច្រកចូលប្រិមត្តចា៎នេះគឺច្រកចូលច្រកចូលតែម្ដងចា៎គឺការតុបតែងលក្ខណៈបុរាណពីព្រោះកន្លែងមនុស្សចាស់នៅគឺគេធ្វើដូចលក្ខណៈបុរាណដល់ពេលកន្លែងក្មេងគឺធ្វើដូចលក្ខណៈទាន់សម័យប្រិមត្តចា៎ហើយកន្លែងមជ្ឈមណ្ឌលចាស់ជរានេះមិនមែនជារបស់រដ្ឋទេគឺរបស់ឯកជនចា៎ Vous déjà parlé avec maman? Oui, j'ai parlé. Maman? Déjà parlé. Elle a parlé avec maman. Oui, maman, je t'ai voulu voir. Allez. Très bien. Oui. ចា៎ខ្ញុំបានបង្ហាញទស្សនវិជ្ជាខ្លះនៅខាងក្រៅពីមុនចាវីដេអូមុនដូច្នេះឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ហាញផ្នែកខាងក្នុងម្ដងពេលខ្ញុំមកញ៉ាំតែហើយខ្ញុំនឹងដើរបន្តិចបង្ហាញទស្សនវិជ្ជាផ្នែកខាងក្នុងចាជួយទៅកាន់ប្រិមិត្តមើលទស្សនាពីព្រោះបន្តិចទៀតម៉ោង6ចាប្រហែលម៉ោង6ចាលោកយាយគាត់ចុះមកខាងក្រមថាលោកយាយចាស់ចាស់ដែលស្នាក់នៅមណ្ឌលគឺចុះមកទទួលទានអាហារពេលចាអាហារពេលល្ងាចអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ទទួលទានហើយគាត់ជុំគ្នានៅម្ដុំនេះប្រិមត្តចាជុំគ្នានៅម្ដុំនេះដើម្បីជជែកគ្នាពីនេះពីនោះជជែកគ្នាលេងចាគាត់មានមិត្តភក្តិរបស់គាត់នៅក្នុងក្រុមអញ្ចឹងទៅគាត់មកជជែកគ្នាពេលដែលគាត់ទទួលទានអាហារហើយដល់ឡែកម្ដាយក្មេកនាងខ្ញុំចាគាត់មិនអាចចាគាត់មិនអាចចុះមកទទួលទានអាហារខាងក្រោមបានទេដោយសារគាត់ត្រូវការអ្នកថែទាំជាពិសេសពេលទទួលទានដោយសារគាត់មានចាញ៉ាំថ្នាំបន្ថែមទៀតចាទទួលទានថ្នាំទៀតអញ្ចឹងទៅសម្រាប់ចាស់ចាស់ដែលគាត់មានជំងឺបាត់ការចងចាំដោយម្ដាយក្មេងខ្ញុំគឺគាត់ភ័យច្រើនគេឲ្យទទួលទាននៅខាងលើចានៅខាងលើអញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺបែងចែកជាជាន់ក្នុងមួយជាន់អញ្ចឹងទៅមានកន្លែងទទួលទានមួយជាន់សម្រាប់ចាស់ចាស់ដែលគាត់ពិបាកនៅក្នុងការចុះខាងក្រោមតែក្មេងខ្ញុំគាត់នៅស្នាក់នៅជាន់ចាជាន់ខាងលើអ្នកមីណាមពីប៉ាកូកាហើយនៅចិត្តមន្ទីរពេទ្យសំទុះនៅចិត្តតំបន់ចាក់មណ្ឌលនេះនៅជាប់នឹងតែម្ដងចាមានមន្ទីរពេទ្យចាដូច្នេះកន្លែងហ្នឹងគឺជាកម្មសិទ្ធិរបស់មន្ទីរពេទ្យឯកជនក៏ដូចជាមជ្ឈមណ្ឌលចាស់ជរាមាន2ចាមាន2អគារនៅខាងក្រៅមួយទៀតក៏ជាកន្លែងមនុស្សចាស់នោះនៅដែរបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងចាដើរបង្ហាញក្នុងនឹងក្រៅបន្តិចដើម្បីឲ្យទស្សនិកជនដែលជាអ្នកតាមដានទស្សនាចាស់ប្រិយមិត្តតាមដានទស្សនានឹងបានឃើញរូបរាងច្បាស់ជានៅបន្តិចសំណួរសួរថាតើពេលចាស់ទៅការនៅក្នុងមណ្ឌលចាស់ជរានឹងនៅជាមួយកូនអ្នកណាដូចថាវាមួយណាប្រសើរជាងធម្មតាយើងនៅមួយកូនចៅខ្ញុំគិតថាវាប្រសើរជាងព្រោះវាតសំចាយើងនៅមួយគ្រួសារវាពិតជាប្រសើរជាងហើយដូចថាមានភាពកក់ក្ដៅក៏ប៉ុន្តែនៅស្រុកគេគឺដោយសារតែកូនចៅគាត់រវល់ធ្វើការហើយនេះគឺជាដូចបើយើងនិយាយដូចជាប្រពៃណីមួយដែរនៅប្រទេសជឿនលឿនមនុស្សចាស់គឺចាស់តែគាត់នៅម្នាក់ឯងបើមិនចឹងទេគាត់នៅក្នុងមណ្ឌលនៅក្នុងមណ្ឌលចាស់ជរាហើយមណ្ឌលចាស់ជរាមាន2ក្រុមក្រុមទី1គឺរបស់រដ្ឋក្រុមទី2គឺរបស់ឯកជនតែតាមខ្ញុំដឹងទោះបីជារបស់រដ្ឋក៏យើងត្រូវចេញដាក់មានចំណាយនៃការបង់លុយដែរបងលុយប្រចាំខែតាមប្រាក់ចំណូលរបស់យើងចាតាមប្រាក់ចំណូលរបស់យើងតែបើសិនជាយើងខ្ញុំអត់ដឹងថាបើសិនជាអ្នកអត់មានប្រាក់មែនតើរត់
Chà, ốc con chà. Ôi, nhóm. Nhưng mà đang tha cha chấm riệp xua lục cha lục pu cha pu only chun only cha chấm riệp xua nhưng mà đang tha bờ sân chim mình cha cọt đặt miên prạ hay đặt miên tai bờ tam cả này nó kem lư sờ mai kem tha bờ sân chim này để cọt ót tì păng á cha đặt miên prạ hay đặt miên côn tiết ở nắng ní hay nắng rót cái chuôi mỏng tai bờ sân chim ngọc miên prạ tai nắng miên côn đá chớng cả này nó chỉ nâng mũi côn này rót được cái ót kết khâu vừa từng ở hè nhưng mà chạm ở chỗ bạn đấy bây giờ chấm thụ bay cả lại rồi cả đấy của mình nấu chén nó quạt thở bằng lưỡi đấy mẹ khác mẹ mẹ khác chả chỉ tu tới cứ quạt thở lụt tẹt chả mình nấu chén để quạt miếng tẹt nhưng tới quạt lụt tẹt đồng bay vô lưỡi nó mà bằng châu từ non mình nấu chén cho đi để quạt luôn nở mà chấm nấy em mà chấm nấy thì rồi lại chỉnh sau rap đầm lái nó không mình đổi cha chửi á, bình mật bọc chỉ chọn đơn ngay mình ăn cha bình mật đầm lái nó không mình đổi cha chửi á, mình ai không biết nhầm sạn nơi cứ đầm lái ai cái chốn hơi nhầm lư bình mật rap tha đầm lái nó còn mình toàn chặt tục hạt lái kia đầm lái để lái đài vì phụ sau mấy quạt phục pet á, quỳ chạy mình tận bà răng đài thọp thua ca nó không mình đổi cha chửi mình tin pet đẹp chia ba chừng mình đổi cha các bạn gì tha đầm lái bầm bảy pon cha chất chất bầm bảy pon phong nông mặc khay đây mà ai không sẵn nơi nâng cô mình toàn kết thà chị tầm lại thay lại đây miên tầm lại để thay lại thì pru hai đây bàn chấn nói ra tại ca thay toán nâng cứ kết thôi chưa bị xe là hai bàn trơ ca bộc lực đại miên sẽ mặt phía nông ca thay toán cho nông ca bị ca sạc xá vì đọc biết thay toán mà nụ chà chà chấn ca chấm náy vì chả là một là hai bàn thay vì chứ này mà nụ chà ở chị tu tơ để con miên miên tè hai quạt tơ tận nơi không mình đồ cha chửi á quạt mình lụp tè chả chả sẽ đái đôi mà đái thoa bao sao mấy cái nhung quạt nó không mình đồ cha chửi á cọ miên nào phạt mình mũi nào đầm món nôm để quạt luôn nơi môn về để quạt tơ mình đồ cha chửi á nó về lỡ quạt đặt tè nó miên đây tha bong phong quạt đặt tè nó lụp đầm bay chả sống tốt chua đầm bay do prạ khái tự bong nó không mình đồ cha chửi á để cho nên bây giờ cứ tới chờ đón lối nó cứ vừa chả chờ đón lối nó vừa lắm miên đây tha lôi chia chun băng tại rót nâng rót băng bỏ chia chun vì tam là dạ về về dân cha về dân châu thì vót giờ miền bạc khái đòi cầm quân từng trả từ nhà đập rong nè băng ở dưới người đang sẽ tờ chỉ policy trả chỉ còn dụ bài là bỏ rót hỏi thôi chứ tam dạ ca vô quân thì chia chun chứ tròn lối nó cứ việc nâng nâng mà cái lại gì trả dương chụp dương ro bán chụp nổ bên trái dương tơ chụp nải từ mình phần tái ca chậm nãy nó có bị miên to là dẹp hiệp này rồi sao chặt tới dương ọt của bà và chặt tới cứ miên còn lại ruột nơ và miên ca thai toam thì bị xe vậy mà tới cứ thai ọt của bà này chắc bây giờ chặt tới đi khách cứ chia cái hậu thai ra chẳng hạn sầm pon này bật tê chữa áp hiệp cứ tay để miên lẹ cái nạn chồng mình thai bật tê suy thì bật tê này cái đó còn miên ra chẳng hạn sầm pon bài đằng đây bật tê để miên chịu hiệp lõ và sao bật tê để cả ta sẽ được cắt khúc búa, già mình chăn bờ tây suối nó cứ bờ tây nọ về, bờ tây nọ về chỉ bờ tây môi là miên lùm hô già, nay chờ đón tập rạ châu nông sọc nó cứ chọn đời xa bờ tây nó miên rải miên thủng rải, hai bờ tây nó miên tùng hôm thống mà nông thôn đang tịnh, để cho nên nọ về coi chỉ bờ tây môi đẹp tươi lớn, già kháng hai rạ chầm nổ bờ chia chun nó có khúc búa, mình già mình chăn sọc suối tế, đời xa bờ tây kế miên rải, bây mình đó chính là cha bài bát này cả đặc nốt ở bờ rạch thang bị ba này bờ tây chưa lớn cứ bờ hai kia cứ bờ đau chưa sầm khăn từ lửa cột má cha bờ tây hạ bị bọt tầng on ở đâu cứ bờ đau chưa sầm khăn từ lửa khmer ca ọc ở ca ọc rúng hai dòng ca bệnh ọc bệnh đá bờ thang dân mà đai bốc nó kết thang với chiều rướng tha khmer với thử lút lót tam thon mà chìm chẳng ngày bàn tay nó không có tay chân lớn cứ tay tại rock vị thi sao giống mấy nằm bay ở chui ở khmê nắng ở miền ca thì bớt từ đời lõ đây mình rong chăm thò mà chìt cả này đang vía là o phong vía ọt là o phong vía là o thoảng tha bà dân chỉ khmê nắng cọt thò mà chìt quất thở áp thì bớt đây bàn tay để sang mình đặt ta nằm môi bằng áp vía khắc ca áp thì bớt á chẳng tới ở nẹt chủng đấy nó cứ chui dần chả nông ca ở sao chưa đi nằm rock vị thi sao nằm bay chui chúng rối hiệp lúc đó là bóc mấy nội ban cảm thấy chán tại cả ta ập lo nó cứ tha cả này các đội bóng không bị cha vì không bị lẽ nào thom chuyện cha lẽ nào áp bị bọt là bóc cũng má bị thom chuyện công tác bắt tay áp bị bọt thằng nó cứ thở đa tam chọn nắng
đại sao đại sao kê sập bố nẹt chùm liền hay ca ạ bị vọt này ca sắc xa bị ca ạ bị vọt này ở phía bị đua bọc cục ma nắng thơm tài miên mà dạ trong cào như đại tề ban nay tha ca chùm nón cho năm bảy chiếng nó có một tết không toàn miên này cứ đôi khi mai dương lợi chồng cứ ao đút lót tam phòng chết đại miên ca sập kê để cha đại miên ca đại miên ca sập kê bị ta không cùng lòng bổn mạn ưu ti ho à dụng pi chín thử lút lo ấy à dụng bay chín năm thử che ấy à dụng hẻm chín năm thử che ấy chứ á anh nói về tập tài miên không cùng lòng pi cao như thế lỡ cái gì đâu mà nuốt chát mà đòn à nuốt chát cứ từ tôi ban ca thay toàn chi phí xét giống đấy tại sao tại pi đại quân nơi thưa ca mình toàn châu này vót cứ phải từng ngón cắt châu từ không rọt cắt châu từ không rọt bởi cho nên về đại quát châu thì quát cứ ban tập prạ bị rót màu vinh prạ nâng miêu chạy trên tam khi đăng chả mình ok miền bảy miền bom mà nè prạ khi ông nơi dọc suy nó có đẹp tha ở nơi đấy vì miền prạ pì pìประเภท à prạ tìm mối đôi chỉ pension nâng ai tại bậc khi ông ở chỗ ba chả vậy khó chui chui cài làm đại phong prạ tìm mối nâng cứ pension miền đây tha ở cắt dược ban đặt mà đón đôi nhạc lá quạt thưa ca ở mà chỉ vật chân tớ quạt thưa nó không restaurant không phô trình nhiệt than quạt thưa ca là hốt quạt trôn nhiệt quạt nhưng quạt ban prạ pension nó của hai chị đọc mơn phòng nó prạ cái album nãy chứ đọc mơn phòng tập mà tiết miên prạ khai ở chỉ bị chăm khai lắm xem cho tớ nó sẽ tớ sai đưa prạ khai để dương ban về để dương thưa ca rồi cho nên nó phải để cha tới rút xuống cha nó không mình đôi cha chửi em biến cái mưa thay toàn lõn cứ để xa về quạt nơi không mấy nó quạt thời gian bong trôi rồi đại chắc mà khi mình dậy than nó vừa tê trên đuôi cứ chờ đòn lôi nó bị ắt nâng co này cứ chờ đòn lôi nó vần là hột cha đầm bay ở rót miên lối do lôi bị chia chun hay đầm bay chia chun miên lối rót nó thở lôi tập chia chun mình cha chẳng ấy để cho nó phải để dưỡng khơi cầm rạch này ca bị vót nó vừa tê trên đuôi thời chấn dương kết nông ngay khỏi tha tá và tê không ai dương bà sân chía nằm vậy là bà sân chía nằm đằng ha vì tự hội ọt đấy bà sân chía dương ai rít buộc rít mót tê chia bà tê bị vọt môi nữa à gì sầm núi xuống thả tá dương đằng phơ tam chở rón ở này ca bị vọt cột má đôi bà tê nở rốc hai này ca thay to mà được chắc đôi bà tê nở rốc ọt sầm núi xuống thả ta dương ai đào tam chọn đằng bàn ọt khiêm cất than là gì chấm pua mình chắc và hai chị ta tam chuẩn một ca để phủ mình nấu chắc quạt cho chất nâng mùi cốn hai cốn có trong nghĩa là nấu bát gì cốn miếng phim ẩm nót chỉ mỗi mày ở chợ nó bọc mà đại chả hai chị bắp bên đi mỗi để to mà hay mà đại cốc nâng mùi cốn chăng à chợ nắng phai chỉ tớ ở huế vậy tụ bay bát tê dương ăn bị bọt cả đời phần tái chợ sầm nghiệp ăn bị bọt được phim lụt lo cổ má em cần thay từ rồi hai đấy vì pru ở lớn nó bọc một đai nên sọc mai dương tớ tụ bán cả ao prum chả ấn chả tam rồi chị ok bọt miến rồi có vậy đại bằng hai tam rồi Facebook chả đại sọc sai tam rồi Facebook dương ai tụ bọt miến chớn vì cả ao prum việc này không cả áp bị vọt nếu phim lướt lo rồi bao cục mà hai tí pi tiết cứ đại sa tùm nơ bị dúm á, phim chả phim tùm nơ bị dúm nó khi mà chọn vậy lướt xong thì đại bị dúm mày, và ta khi chọn vậy tha vía bị vọt từ tam sao mày cả, cái tha sao mày cả khi nhóm sao mày cả bảy mươi đại là dụ sao co nhóm nó cứ dương ở tối mình đại chuẩn liến sắp xa lử cả và sai tiện tông chủ mới cụ mà tỷ phần tái nó sống khmá nhưng mà kết hai và hai chuyển biến khá khá vì đôi dương nhiên sẽ là on trả chịt chà sẽ là ai cái chuẩn bài tụ bây sẽ là on trả chịt nó mình toàn phú lắm mình toàn pinh lên chưa sẽ là on trả chịt tăng lá công tái là dương nhiên sẽ là ai cái chuẩn tại phía trên bồng riêng chỉ sao ông lấy chẳng cứ on nắng sầm tô mình cứ từng on nắng sầm tô cứ từng on cứ tây ban từ tu ca mình đâu mình đá vì được biết nơi không ca và sai tiện tông chủ mới đứng không mình chứ nè ở anh đang trong nghĩa phim tụm nước bị dúng á, tại bạn trong sầm đai lưa tụm nước bị dúng lưa xong phải đặt dúng mì, tụm nước bị dúng lưa ca vô đằng trà ca từ tụi bạn này qua làm biến đằng ca bận đông bận là, rồi chứ nè bà sân chơi bát tê không ai dưng, khai chơi bát tê áp bị vọt, chẳng ở cầm trà ca ăn được vọt tam được bát tê, bay khang ở rộp nâng trà tạ tay giờ lúc bát tê áp bị vọt, trà tạ tay giờ lúc chắc là phải mình bát tê áp bị vọt, cứ cái lại nâng ai thua tập bàn, tay sầm rạp mình đục chắc nhưng cơ thể tự cả thì. Mình nuôi cha con trong nơi chỉ mỗi nắng cốn
xong mấy nơi ở rộp này cái chân này mà nó chắc nó có trong tầng nơi mà nó chắc cho riêng tê có trong nơi mà này ấy rồi có nơi mà có thì ổn bắt gọt đá tại nơi mà này anh chả đàn chứ có trong nơi mà này anh chả đàn chứ phụ quật cất than nơi không mà nó chắc cho riêng chúng ta ổn miên sở đấy phiếp thở thua tam chú bạp thở thua tam rù bỏ kê tại nơi mà này anh biết sửa chuyện pru chà như thua ấy các bạn này cứ dừng nơi tiệm này anh chà này cứ chìa vậy để khi nhóm chân chà riêng rộp nơi không thằng ngày ní hai đôi địa bàn sân nhà kiếm sống đa chà đa bằng hai nhóm tích pro tù sạp nhóm chất ổn thơm hơi chà chúng ta thẳng cái đáy chà đa bằng hai bình mật bình tích bình mật kết chà lời kiếm đa trên chất cái đáy lý chế đoạn cái đáy chà ní cư chìa building chà building mùi tiết xâm rạp ở kia chà ở kia mà nụ à này cứ building để thông à kia để thông á chà mà đây cứ kiếm còn nâu tròn chà tròn lơ tròn tròn lơ bóng phật tròn thị buồn hai cái này cứ chia cái này nhờ nhâm cà phê chà nhâm tay nhâm cà phê nó cứ đổ đây cái đai chà mà nó mỏng quay thằng kéo chở anh chương nơi thằng nồng chà hay cái này cứ cái này chà tự tua tiền chà tự tua tiền là há được khi mà anh chuẩn bị bình mình chẳng mình nhắc tại khi mà anh thọ được thằng nông về tết pru nhưng thời đại xa chà sệt chà đại xa sệt kia chẳng ở những thọ khơi mình nữa chà ở chỗ này cái này cứ ban riệp chom lăng lăng xa đấy chà miền tầm hôm thống mình nuôi cha còn nợ ở thôi nghề còn anh đa lên bình đại mình kiếm còn mình nợ nướng còn sợ các bà pù chà sợ các bà pù chà pru còn nợ mình này anh còn chà ăn tại nhà mà ha đại số bộ chết khăn ở đập bay quạt cha thu quạt plek chứ bay mất chăng đập bay quạt plek quạt cha ra tay chấm ăn mà ha tạ đại tạ đại nhám tạ tua tiền nhá tạ đại tạ đại nhưng tới việc cao chịu khăn cha ra đập bay quạt mà nơi không mình đốt cái thua một hộp một ngày nhưng tới cha plek plek này là hộp ai plek một nè hai cha cái ban thua chỉ cho tôi mỗi sáng mình tân bay mất cha cho nó á sầm rạp cha cha quạt mỏng quay lên ở đập bay đại quạt sầm rạp pi cha ca tạ tua tiền là ha rồi hai sau đó thằng ấy nick cửa cắt thiết cha ở tiệm là mốm mình sơ chi từ tiệm khang té lấy ra miên cổng đài cha nick cứ chi mình tiệm cha mình tiệm besteda cứ chi mình tiệm besteda để khi mà chuẩn bị bay mình nó lấy chop nó một chạm mà đôi nó tạm đó nhưng mà hàng cha bằng hai mà đôi hai nó không video nhưng bị lừa muốn cha ông pi bạn về nó không cha nó không chạm đôi snai đã cùng ấy khi mà vậy mà du tiết ở lại từ sau khi mà sau tại đập ram tiệt rồi chả lấy của dương châu tới không chọc chả đi đập bình quy một vậy đây lát snai đã về một sau đập ram đập tiệt rồi lịch cho một lịch cho đi một sạn thổ chụp riệp xua còn chụp riệp xua ở vùng vùng biển chụp riệp xua chụp riệp xua đặt tay nhá đặt tay chụp riệp xua không đặt tay chụp riệp xua bắt chà nhằm xuống slide comment bằng tích muốn tích nhằm bật lại nhà chùm riêng xua chà siêu mây à ý rốt thá chà chà chùm riêng xua ôn sợi sống số phiên số phiên điện chà bong dù bong dù sớp bài dù sớp bài bọn dù sớp con chăng tụng bật này ui bay bọc kì nó chạy pro chả ó con bon chả ó con mình chả mình như được cả bón được cả phúc chả đại bon thì vậy tha con trăng luôn nên cùng đại đừng ông nói chuyện mấy bộ quần cái tối này thì tuân đi tôi sẽ mua về cắm mà mong sẽ phải giống phong cái tối này giờ sẽ phải u lê giống phong phong sa thì đông mét giờ sẽ phải u lê giống phong phong sa thì đông mét thôi ils ont pris de le dedans chả nhớ sờ đại bon thì vậy tha con trăng luôn nữ chà nó ngay ở chà trong trời ở bong rồi có ốm chà nhưng mà đang thật quá đại dụng bong nhưng được ốm kiếm xong hai người chà mà bong chắc chỉ cả của lúc nơi à gì chứ cứ cốt miếng phim nó chỉ mới bụng đại chà nó đó dương ở thiên to một chỉ mới bụng đại tề hai nick chỉ ở bay ní mùi là o đại chà đại cốt miếng phim nó chỉ mới ở bụng đại miếng phim ở trong chà nó pro anh đang dương đại sai cái đại sai tại ca tuôn miên cha ông rom tuôn miên tam dạ sả lá riên họ tam dạ phụng đai to to khnề dây ta chỉ đầu người ta nắng tha cầm ao dương to một mình cha viết chỉ chuẩn này mới lỡ đại dương miên ca cửa rốt phần tá bờ sân chỉ cầm to một năng đây môi tha mình ao dây sắt bấy cả việc sờ lọ đại bị buộc dương bạch nơi cùng nết cha chẳng cả lại nắng trong cái tha viên lỡ sầm rập nơi đây cha nắng quật cha tới cha về đây quật tới
tôi chưa chỉ đầu kê chỉ ta kê chân tới cứ côn ở phần bát tam ở miền ca sai được cả to mọt được về nghề tái nó về đài quật mình toàn về khai chưa mà nụ cha đài từ đây đài thần nơi mười câu nên chẳng quật vậy thằng gọi câu to mọt chở nó vì ai thôi không ai nhắc bát mà hiệp khai hán được nông ca bình trên nó dụ bò chả phân tái bây giờ khai hán chưa lâu tới giờ lên đặt chả cùng đất cùng đài bình chúng cái này nó biết thở miên to là giả phiệp nè công to mọt nó nghe chả biết thở miên to là giả phiệp này chắc mà nơi sọc rốc lại ăn lo mới cứ tha về khá độ sơ miên respect cái lưng nữ chả ăn cả để ra tại cái tình loạn tha ca bình chân cùng nít nó cứ chịu đứng nó là hay mà nữ chả mình coi tình vậy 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 trời vậy chẳng á ca phiệp khó trời vì sai lơ intelligent phiệp vậy chả là bảo bộc cô là vì sai lơ phiệp chả hề rồi cũng mệt nhỉ về cái lại người ta biết thôi ai bắt ca cơ rụp đài nhà bắt ca cơ rụp chỉ mùi nữ chả nó phiệp ẩm nọ để cho mùi nữ chả nhôm sờ lại phụ cột nè cha lo nhờ sờ lại nhập bụng đây just day bố cha con cha cười lên nâng đây này nên mình cũng đau lỗ thì mất đập bể chẳng vì cha tự bây tự chẹm mến con phần tái viết vui dương ọt ọt lừng nghỉ cha chùm riệp xua cha mà bong pro được gặp ôn pro nhanh phọc cha chùm riệp xua ra ní mình trôi mơ tệ bong chả khi mình dối chả mình trôi mơ tệ bong bên đây thầm ấy suốt đây chả suốt đây ngày na tập nè thắm bắt giờ ngày kia mình sao mấy nắng khi em chọn thua cam vị thi môi trong giấy tha like video xịt sầm điểm bẹ ở sầm điểm support bot hay năng a co tập bột tray đầm bay rom công san bằng hai bề mặt đầm bay chia ca rum lắc nơi bắt cho mình một bên như chia dương á mình ta sẽ rồi hai kem lụa vũ khả năng cho mỗi ca sắc sắc co ở ban thưa cha cùng rom nâng lại ngày nào để khi ông miền bề hai sẽ bao vì ca sắc sắc mình tết khi ông thưa vì tổ lái hai bữa sân chị ác khi ông lái vì camera professional cha bữa sân miền bề đầm lãng miền này thắc khi mặt lái tam tu được sạp tết khi ông lái tam camera professional với khi hụt chụp bà anh đang bữa sân chị ác cha miền bề con profi đôi bong đài cha con profi bong cho miền con profi nơi nâng mong của mình hay cha nơi này mong bốn mà pay mỗi nhịp tí cha rồi nâng sọc máy cứ mong làm buồn nên không được đời này về lớp này làm máu có bàn tay chặt bị trong khay này tới cứ lớp này bằng mũi máu này cha chặt bị trong khay đọc rồi hốt đọc khay bấy cứ lớp này bằng mũi máu chẳng chặt bị khay bấy đọc khay đọc máu vĩnh cha lớp này làm máu vĩnh chẳng ngắt về bị lia về cha lớp khay bằng máu chẳng ai chả lần này cứ cầm bông tai trót chẹt khăng hái chụp bay chìa mệt bạc cầm tai cái đầu ấy cầm tai thì chẹt làm trong rừng kiếm hay cái tơ thì dạng phê đa lớn á chả thì dạng phê đa lớn mình tên tơ tai mà chăn bông thì chẹt nó hay thì chẹt toàn bạt thì chẹt phong lấy trôi thì chẹt đi đâu chà con chân phải mình lấy những để sao từ sắp khi ông cha chết off the moment sau tập bổn thì rồi thế khi mà ai lại bật tàu mang chun premium ở tu sân hát cha xong chia sẻ hay chuẩn bị lý chun po ai miền khai là ở để trace sự đầy chà